April kha 11 ni Kawlgam sung thuthang genna nei suk ni. April kha 11 ni Kawlgam sung SAC te a si vekpi pen 13 pha in ah, a hingtang in a kiman le thaukhia in mipite lamah a om ahi galkap 36 pha hi. A vekin a kigawm tak ciangin 49 pha in PDF kipawlkhawmte lam panin ah a si a liam kiciamteh lo phot hi. Kawlpi ah innkangin mi nih vangtum hi ci hi. Tuni April kha 11 ni nitak lam nai 9 kim pawlin Kali Miuh Miuh lah sisai ba sai khin deuh ah innkangin nupi khat le naupang khat si hi ci-in kitheikhia hi. Mei a kat a kitheih khit ciangin zekai pianta ahih manin inntekte a pa uh le a tapa khat lengkhia in, ahi zongin a nuta kum 40 a pha nupi khat le a ta kum 10 in ong nusia cihza i hih manin i dahpih mahmah hi ci-in Tedim Times in ah suahsakna nei-in a thu a la bang hangin kang hiam cih kithei lian lo ahih manin kikansan laitak ahi hi ci hi. Kachin Pyine Myawaddy myone Thai le Kawlgam gih tungah om ahi Myawaddy myuh sungah galkap ngongtatte omna khat a ciah lai ahi Khalaya 275 te omna pen KNLA tenah amau makaihna tawh la zo ta hi ci-in Thai media tenah tuni zingsang lamin a genna nei uh hi. April kha ni 9 ni paninah sun kim pawlinah a kap uh hinah Khalaya 275 te omna pen KNLA te makaihna tawh tuhun sung teng pen nasia takinah a kap ngekngek uh ahi hi. Zani a kipan pen kido kikapnate hong dai zaw deuh hi ci-in Myawaddy galtai mite nah genna nei uh hi. Hih Myawaddy myuh khempeuh PDF kipawlkhawm tenah la zo taktak ta maw taktak nai lo cih pen amau hi suahsak ciang kithei ding hi ci-in zong genna nei uh hi. Khalaya 275 sunga a om galkap ngongtatte pen Cicigi tara nihna lamah tai mang uh hi ci-in zong PDF kipawlkhawm tenah gen uh hi. Myawaddy myuh sungah pen BGF tenah a cing uh hinah pawlkhat ahih leh pen hih galkapte lakah zong a pa pawlkhat om hi ci-in zong PDF tenah genna nei uh hi. Thai lam panin ah zong Cicigi lei khatna lei nihnate ah nasia takin bitna neih nadingin Thai galkapte tampi tak koih beh uh hi ci hi. Hih lei ahih leh pen khakna nei loin pongman dan mah in ah zong honna nei lel in ah mailam ah bang piang ding cih zong bel a kigen thei lo hi ci-in mipite nah genna nei uh hi. Myawaddy myuh sunga om Khalaya 275 te a bu lamte a kipan galkap a liam pawlkhat mi za kimte pen Cicigi lei nihna lamah a om uh hi-in Thai lamah a tai theih nadingin ah ngetna uh nei lai hi ci hi. A puante uh zong khek mang khin in ah thau a pa pawlkhat zong Thaite tungah apna neih dingin ah zong kihona nei hi ci hi. Hih galkap ngongtatte pen Thai lamah pai nading phalna om lo ahih manin Cicigi lei gei ah a kibuk nading uh pen to uh hi ci-in Thai media tenah genna nei hi. Galkap ngongtatte lam panin ah a liam mi giatte pen Thai galkap tenah Mae Sot zato ah kibawlna neihsak hi ci-in zong a Thai tenah genna nei hi. Hih galkapte omna ahi Cicigi lei nihna nuai-ah PDF kipawlkhawm tenah a kap ding lau ahih manin galkap ngongtat tenah a thau uh a tawi lai ahi hi ci-in zong Thai lam panin ah genna nei uh hi ci hi. Myawaddy sungah pen KNLA le kipawlkhawmte pen PDF te tawh April kha 11 ni-in ah sun kim pawlin khua sungah nasia takin kilehna nei uh hi ci-in a man tawh lahna nei uh hi. Kachin Pyine Phakan myone sung Myitkyina le Phakan lampi tungah galkap ngongtatte 200 kim a kiphualsatna khat ahi Nanhia a kici galkapte gate khat pen ni nih sung kikapna ah KIA te in la zo ta hi ci hi. April kha ni 9 ni zingsang lam nai 6 pawl in ah KIA te makaihna tawh a kap uh ahi hi. Galkap ngongtatte lam panin vanleng tawh thaupi tawh nasia takin Hih theih tawpun kidal hi mah leh April kha ni 20 nitak lamin ah vekin ah KIA te makaihna tawh a la zo ta uh ahi hi ci hi. Hih galkapte phualsatna gate ahih leh pen Phakan lam panin ah a pai mat van pua mawtawte a kipan mipuate pen sitna zong nasia takin a neihna khat uh ahi hi. Galkap nungtate le pen 200 kim bang kiphualsat uh ahi hi ci-in zong KIA te in ah genna nei uh hi. Naypyidaw sung Irrawaddy leng koihna sakhan pen tuni zingsang lamin ah suahtak dong tawh nga vei nasia takin kikap hi ci. Leng koihna ahi hangka pawlkhat le inn pawlkhat kisiatna nei hi ci hi. Min Aung Hlaing le galkap ulian pawlkhatte i tuibuah pawi ciangin ah a om nading mandat a lamnate zong kicim hi ci-in Naypyidaw galvai lamsaite in a genna nei hi. April kha 11 ni zingsang lam nai 4 le lang pawl in ah Naypyidaw sunga Irrawaddy leng kuan ah suahtak dong nga vei nasia takin puakkham hi ci hi. Hih suahtak dong a kapte ahih leh pen BWM a kicite hi in ah, 7 thautangpi tawh sagih vei a kapna uh hangin vanleng lamsai pawlkhat si hi ci hi. Ahi hangin a kician lianin a kithei nai lo hi. April kha 11 ni zingsang lam nai 4 le 45 pawl in Irrawaddy leng koihna pen suahtak dong tawh sagih vei nasia takin ah a kap uh ahi hi. Sagaing taing Monywa myo sipuazi tekatu gei ah kiphualsat galkap mungtatte pen thaupi tawh nai 1 sung bang a kikapna hangin thum si hi ci-in local PDF te in a genna nei hi. April kha 11 ni zingsang lam nai 2 le lang pawl in ah Monywa myo sunga om sipuazi tekatu gei a kiphualsat galkap mungtatte pen Pyusawhti te tawh kigawmin 200 kim bang a om uh ahi hi ci hi. PDF kipawlkhawmte in ah thaupi, 600 mahmah, 800 mahmah, 100 mahmah cih teng tawh nasia takin a kap uh ahi hi ci hi. Hih kikapna pen nai 1 sung bang sawt in ah galkap mungtatte lam pan thum si in nga in ah liamna ngah in PDF kipawlkhawmte lam panin liamna baina om loin kinungsoh kik thei hi ci hi. Pakhu taing Tawngu myo sunga veng 16na om ahi kum 25 a pha pan Ko Ei Chin pen galkap lut dingin ah a kilak sawmna hangin ut lo lua ahih manin amah le amah kigui awk lum hi ci hi. Ta nih nei khin in ah hih ta nihte zong pen kum 4 zong a pha nai lo naupang nihte nusia in a sihsan ahi hi. April kha ni 8 ni in ah hausate in ah galkap tentan kah dingin ah a inn ah genna hangin a gen zawh nitak 11 pawl panin ah a inn panin a kikhai lum ahi hi ci hi. Tanintharyi taing Kamahlai khua kiphualsat galkap mungtatte ahi 558te kiphualsatna pen ni 2 sung nasia takin kikapna hangin mi thum si hi ci-in Tawngpani PDF te in a genna nei hi. April kha ni 8 ni a kipan ni 9 ni dong nasia takin a kikapna hangin thum si ahi hi. Guk sang a tamzaw zong nasia takin a liamna ngah om hi ci hi. Hih kido kikapna pen minute 30 kim sawt in ah kido kikapna sungah PDF kipawlkhawmte lam pan a liam a luai om loin kinungsoh kik thei hi ci hi. Mon pyine Kyaikmayaw myone sungah galkap mungtatte khutnuai ah ahi Pyithusit sakhan pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin galkap mungtatte vek un ah thau khiau in thau 10 kingah kha hi ci-in PDF kipawlkhawmte in a genna nei hi. April kha ni 9 ni sun nai 1 kim pawl in ah Kyaikmayaw myone sung Kawhhuan khuagei ah galkap mungtatte khutnuai ah om ahi Pyithusit sakhan pen Mon PDF te in ah a kapna hangin a sunga om mungtatte in ah a thau teng uh khia uh hi ci hi. Thau mal 10 le thau tang 500 val bang kingah hi ci-in Mon PDF te in a genna nei hi. A mat khak uh pen mi li hi in ah thakhat thu in a lut vat uh ahih manin a lehkap nading hun uh zong om lo hi ci-in Mon PDF te in a genna nei in a sunga om khempeuh a hingtang in ah a man zo uh in a thautang uh a ngahkhak uh ahi hi ci-in PDF kipawlkhawmte lam panin a genna nei uh hi. Kawlgam thuthang i gen zelnate hong ngaihsak mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.